Bueno, esta córtoa, non porque este mal, bueno, igual tamén. É un disco que saquei eu no ano 95 ou 96 ou así, e é o que estamos usando de sintonía para estas radios en onda. Sen onda porque non hai ondas, o sea, aquí é para o que estades aquí. En este caso, pois como algúns capítulos de cando en vez, pois gravamos algún, pois para que a xente tamén poda velos en YouTube e tal. Pero en principio están pensados para vos, para os que estades aquí, que podades, bueno, disfrutar dun programa de radio sin que teñades que escoitalo, sin que podendo velo e sin ser un podcast ni nada. E cando si estades aquí moi ben e si non, foise. E empezamos xa, porque aquí se trata de poñer cancións super dispares, super interesantes, pero en moitos casos a veces algunhas teñen que ver entre elas, outras non. Hoxe, aparte do que podan ter que ver entre elas, logo ao final vos dou unha sorpresa, porque todas teñen un nexo sutil que espero que vos faga gracia. Il était une fois, tout là-haut sur un toit, un maçon qui chantait sa romance. Ce fait n'a l'air de rien, vous allez voir combien un petit fait peut avoir d'importance. Comme il me reste à vous prouver comment, je vais commencer par le commencement. Un maçon chantait une chanson là-haut sur le toit d'une maison. Et la voix de l'homme s'envola pour se poser par là comme un oiseau sur la voix d'un autre maçon qui reprit la chanson sur le toit voisin de la maison. Et ainsi commença l'unisson de deux maçons et d'une chanson. De maçon en maçon, de pignon en pignon et de rue en ville et en village. La chanson prit son vol et dans sa course folle accrocha tous les échafaudages. Le bon vieux curé se mit à danser parce que dans le pays tout entier, 1000 maçons chantaient une chanson tout là-haut sur le toit des maisons. Ça leur donnait du cœur au boulot, les matériaux tout seuls semblaient monter tout seuls et les maisons poussaient comme des champignons. Ça faisait la joie des compagnons qui chantaient avec tous les maçons tout là-haut sur le toit des maisons. De chantier en chantier, tous les corps de métier travaillaient et chantaient en cadence. Le soleil dans le ciel trouva tout naturel de rentrer à son tour dans la danse. C'est alors qu'il m'est venu cette idée: vous n'en ferez que ce que vous voudrez. Si tout le monde chantait comme les maçons, si chacun apportait son moellon, nous rebâtirions notre maison qui deviendrait, bon Dieu, la maison du bon Dieu. Notre chanson serait la plus belle des chansons. Et quand viendrait la belle saison, nous serions des millions de maçons à chanter sous le toit de nos maisons. Nous serions des millions de maçons à chanter sous le toit de nos maisons. Baiser salé, salé, tomber le long du lit de. Baixo a chiflada esta. Podedes ver a capa. O primeiro era Maurice Chevalier, que era un señor que cantaba nos anos catapún. Pois cando aquí estaría pois Miguel de Mairena, Manolo, Miguel Molina, toda esta xente, pois en Francia tiñan ese punto como de musical americano mesturado con jazz e mesturado coa súa propia música tradicional. E era a canción la chanson du maçon, la canción del albañil. Bueno, de feito Rafael tiña unha canción que la canción del trabajo, que era un ska. Nos anos 60 en España se facía ska, o facía Rafael. <laughs> É unha cousa moi rara. Maurice Chevalier, porque a mí me encanta, sobre todo porque outro día estuve vendo unha película de Jacques Tati, un director francés que me lembra moito a Maurice Chevalier e a Jacques Trenet, todos os cantantes desta época. E como estamos en Francia, pois me fun con unha pirada, porque es unha pirada, o sea, Wesh pa ti, es pa ti e pa todo el mundo, es unha pirada. Es unha pirada maravillosa, a mí me gusta moito, pena que a súa carreira non foi gran cousa. De feito, o único así temazo que podamos decir coñecido e tal que sacou foi este tema, o Etienne, que o vídeo é ela facendo unha especie de espectáculo de Liza Minnelli de cabaret con unha silla e tal, pero ves o vídeo e xa dices, esta rapaza moi ben non está. O sea, é unha chiflada, pero que presume de estar chiflada. Pero en Francia hai varios cantantes así. Hai unha muller maravillosa, que nunca me sae o nome, E non me vai sair agora. Esta é do 84, 88... Bueno, vou dicir agora, porque sí, de por aí, máis ou menos. Sí, 80, pero xa mediados, eh? 88. Sí, representa moi ben aquel momento, pero incluso para o daquel momento ela era como unha cabaretera con espírito punk. Tiña un rollo así moi curioso. E me dá rabia non lembrarme da cara desta muller porque estou vendo a cara, a súa cara, unha señora moi maior, moi maior, moi maior, moi maior, Brigitte Fontaine. Brigitte Fontaine é un icono francés absoluto, o sea, é unha chiflada que fixo, o sea, é como Björk, pero hai 40 anos. Realmente, e sigue sacando discos, incluso fixo unha colaboración con Björk, obviamente, porque es que las pobres están igual unha que outra. E ahora vos vou a poñer un poquito de Bach, si vos parece ben. I'll be your strength, I'll be here when you wake up. I'm here, and I'll wait a lifetime, 'cause I can never let you go. Yeah. I give my life to only see you breathe again. Hand in hand as we walk on the white sands. To hear your voice, rejoice as you rise and say, this is the day that I wait and pray, okay? Today's silence as time just moves on. You can hear it though, but I'm playing our favorite songs. I miss you much, I wish you'd come back to me. You see, I'd wait a lifetime, 'cause you're my destiny. Everything's gonna be alright. Yeah. Everything's gonna be okay. No doubt. Everything's gonna be alright. Together we can take it one day at a time. Can you take my breath away? Yeah. Can you give him life today? No doubt. Is everything gonna be okay? I'll be your strength, I'll be here when you wake up, alright? Everything's gonna be alright. No doubt. Everything's gonna be alright. She was a Jezebel, this Brixton queen, living a life like a backstreet dream, telling me lies when the truth was clear. I think she knew what I wanted to hear, spinning me around like a wheel on fire, walking on tightrope and love's highway. Fatal attraction is where I'm at. There's no escaping me. I just want to be close to you, and do all the things you want me to. I just want to be close to you and show you the way I feel. I feel love when I'm lying in the midnight hour, holding you just like a dream. Love is never what it seems when we touch and you're holding me the way you do. Girl, you make my dreams come true. You make my dreams come true. I just want to be close to you and do all the things you want me to. I just want to be close to you and show you the way I feel. She was a Gemini on the cusp of Mars. She holds me back or she goes too far, winding me up just to let me down. So emotional, gagged and bound. There's more to this than meets the eye. A devil woman locked inside. With the full moon rising, I was scared. I think I was possessed. I just want to be close to you and do all the things you want me to. I just want to be close to you and show you the way I feel. I feel love every time your body's next to mine. Something deep inside of me wants to love you endlessly. When we touch, girl, you don't know how it makes me feel. I just can't believe it's real. I can't believe it's real. I just want to be close to you and do all the things you. Bueno, algunhas que son versións maxi bastante longas, verdad? E sobre todo con esos violíns enlazaba moi ben co anterior de Bach, bueno, de Bach no, de Sweetbox, un One Hit Wonder, realmente só sacou esta canción, o resto non. Pois anterior eu escoitei non. Sí, non, na radio no seu momento sonou bastante, pero realmente é a única canción que teñen, o sea, non é un grupo que consolidado nada, Sweetbox se chama, o sea que tampouco e obviamente utilizaban a Bach para dar aí un poquito de rollete. E ademais Maxi Priest é un pouco, bueno, Maxi Priest é un tío que fixo sempre reggae, pero en Reino Unido hai moita contaminación de xéneros e tal, o cal é maravilloso. E en este disco eu creo que realmente se acercou moito ao que era Soul II Soul, toda esta movida de novo funk dos anos últimos 80, sí, tamén 80, 80 e moitos. E a mí Maxi Priest me gusta moitísimo cando fai reggae, cando fai soul e cando fai o que quera. Aínda que se chame Priest e a min os curas non me caigan moi ben, pero realmente me parece un tipo moi válido. E ahora nos vamos al quinto coño. Sospiri. Ch'io pianga la cruda sorte e che sospiri la libertà. E che sospiri, e che sospiri la libertà. Lascia ch'io pianga la cruda sorte e che sospiri la libertà. A grande, belísima con nariz e con todo é a grandísima Barbra Streisand. É unha pasada. A ver, non é un cantante de ópera, xa o sei que non o é, pero xa... Non le mi piange, no, Lascia ch'io pianga é de Händel. Pero que ela chegou un momento, sobre todo cando empezou a traballar cun arreglista que se chamaba Claus Ogerman, que era un tipo espectacular, lle fixo uns discos a Frank Sinatra que lo flipas, e fixo uns discos del en plan jazz boísimo, pero moi bo arreglista, moi bo arreglista. E supoño que viu a oportunidade de facer este reto. Ela só quería facer porque ela lleva o rollo de demostrar que canta como Dios. E os arreglos de Ogerman a mí me parecen aquí nas versións neste disco de clásicos non tanto, pero nos discos máis pop jazz a mí me parece espectacular. E aquí creo que fai un traballo bastante chulo. Eu son moi de Bárbara, a verdad. O sea, me parece unha tía que ademais está moi pouco considerada. O sea, Tes aí ben posta. Sí. O sea, para min é unha icona grande. Porque quero dicir, ten tantísimos discos e en todos hai, o sea, obviamente non todos son espectaculares, pero ten unha discografía moi coherente, ten unha versatilidade increíble, e logo que como ela era quen era e como era, conseguía que lle escribieran cancións todo o mundo, Barry Gibb, Kris Kristofferson, o sea, donde ela decía trae pa cá, creo que ninguén lle negou nunca unha canción. E me parece alguén moi importante como para non estar ahora mesmo. Non digo que non teña que estar presente, pero que hai xente moi reverenciada e logo está Bárbara, que non realmente non é como se non existira. E eu creo que ten unha discografía con un peso abondo como para ter un lugar. Non necesariamente cantando clásica como agora, pero bueno, non me apetecía tirar dos recursos de sempre, que si Gentle e que si tal. E ahora vimos un poquito máis perto. Sí, facemos un trompo e nos vamos a Cataluña. Fràgil vaivé que la vida comporta. Dubtes de si encara vas o si ja només vens en el ball de les ones. Com si no fossin clars tots aquests fars que escriuen la mida tan curta que ni és una excusa pel nostre viatge. Gira però roda de ter i tinc un amor secret que porta el nom del meu àngel. Gira la roda del temps i s'acosta silent el moment de les ombres. Sabent la dansa dels morts, farem l'últim esforç pel darrer aprenentatge. I si no fos absurd el més enllà, seuríem rere la finestra mirant un capvespre amb les mans llaçades per dir-nos l'últim adeu pel que no hi hagué mai temps mentre deixàvem l'escola. Gira per roda, tenim un amor que porta el nom del meu. I si no fos absurd el més enllà, seuríem rere la finestra mirant el capvespre amb les mans llaçades per dir-nos l'últim adeu pel que no hi hagué mai temps mentre deixàvem l'escola. Gira però roda de temps, tenim un amor secret que porta el nom del meu àngel. Àngel, àngel. Me encanta esta final, o sea, non podía nin mezclala con outra ni nada, me parece preciosísimo. Toda a canción, aínda que a produción, a veces creo que hai instrumentos que rompen, que supoño que é o que pretenden. Lluís Llach, un miticazo, un icono da música en catalán, impresionante, a mí me parece un tipo espectacular e ten temazos como este, con instrumentacións extrañísimas e con cousas moi... Premio ahora, o sea, que diste la Orquesta Platería. Sí, bueno, pero é outro palo. Nós, xa sei que A Platería, sí. Fai anos que non escoito, tiñamos discos na casa. Eu a quen se recuperei hai pouco é a Compañía Eléctrica Dharma, que facían un jazz funk curioso, moi curiosito, a verdad que... Orquesta Platería, a ver que me parece. E a Lluís Llach. E a Lluís Llach tamén hai que escoitalo. Just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Ah, bueno, e repaso porque non vos comentei a que cantaba o Can't Take My Eyes Off You, que é un clasicazo, a cantaba Vikki Carr. Dubidei si coller unha canción dela en castelán, porque a veces canta en castelán. Pero é que esta canción me apetecía moito escoitala con vos, entonces así, pois... Pues, e logo que escoitamos? Ah, Klaus Wunderlich facendo unha versión instrumental do Desafinado, que é un pouco para probar que hai cancións que están tan ben escritas que aínda que a fagas en versión tecladito puticlú, siguen sendo maravillosas, o sea, é que claro, están tan ben escritas que, o sea, como fas mal unha versión de Jobim ou de Gershwin ou de tes que ser moi moi mala persoa <laughs> e moi mal músico. E realmente a versión de Klaus Wunderlich está fantástica, o sea, va a estar tomando unha copichuela en un chiringuito de playas que es maravilla, maravilla. Quedan, igual me dá tempo a dous ou no. Sí, a dous, veña. Vos vou a poñer un señor brasileiro que colaborou con un produtor francés. O tipo brasileiro é Edmundo Carneiro, pero en realidade el normalmente facía unha especie como de jazz, samba e tal, que estaba ben. Pero se liou con un DJ francés que se chama Charles Schilling, que é un especialista en el deep house, e a min o que fixeron xuntos me parece. Let's go. Queda, eu creo que queda, resulta moi interesante cando un produtor de house que está acostumbrado a traballar con bancos de sonido, de repente traballa con un músico bo, e creo que dá resultados bastante curiosos, porque se sale un pouco do que fai un e do que fai outro, e creo que está moi ben. O tipo este, o francés, o Charles Schillings, é un tipo bastante, a mí me parece sólido e casi todo o que fai está ben. E bueno, hoxe escoitamos así un poquito, como sempre, de un lado e de outro. Vou a poñer un último tema, comentarvos que, <clears throat> aínda que todos eran moi diversos, collín todos os discos da cubeta de discos rebaixados a 10 euros. <clears throat> Porque hai xente que cree que só os discos caros son bos. Non, un disco é bo cando a ti te transmite algo. Si non, ese disco non vale nada. Es que este disco cuesta 300 euros. Si a ti non te emociona, para ti ese disco non costa nada. E que nas cubetas de discos rebaixados, tendo un pouco de curiosidade e de picardía e de tal, acabas atopando, creo que cousas moi interesantes. E que aparte cada disco ten o seu momento. Entonces, pois eso, se estás con uns amigos na terraza tomando un cóctel, te pos o de Klaus Wunderlich e tal, ou estás, pues, sentado lendo e te pos o disco de clásica de Barbra Streisand. Quero dicir, a cultura está a acceso de todos, incluso dos que non podemos permitirnos grandes estipendios. Pecho con algo moi cañero para que nos vayamos con bo sabor de boca. Un poquito de drum and bass da man de Zen, é un white label, un promo que non saíu á venda, pero nós o temos aquí, que non se entere ninguén. Moitas grazas por vir, a ver si te temos outra radios en onda dentro de pouco. Grazas.